Сырх Дыгуры рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сыл ӕрцыд. Арӕзтадон куыстыты фӕстӕ дзы байгом скъола. Сарӕзтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. 150 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр саккаг кодтой абон ахуыргӕнӕндонмӕ. Кадджын уавӕры куыд байгом кодтой се скъола, уый федта нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Алы къласы интерактивон фӕйнӕг, акустикон системӕ ӕмӕ интернет. Алцыдӕр конд у домӕнтӕм гӕсгӕ. Аразджытӕ сӕ зӕрдыл дардтой ӕмӕ сӕххӕст кодтой ӕппӕт фиппаинӕгтӕ. Биологи ӕмӕ химийы кълӕсты нымӕцон лабораторитӕ. Ныййарджытӕ зӕгъынц, ахӕм скъолайы ахуыр кӕнынмӕ сӕхӕдӕг дӕр разы сты. Нӕуӕг скъола райгон кодтонцӕ. Мӕнӕ куд уинетӕ, уотемӕй алли предмет дӕр, алли къласи дӕр ес тӕккӕ необходимый райдайӕ пъарӕй ма фӕууо интерактивный доскатӕй. Ма си уомӕй пайда куд кӕнонцӕ ахургӕнгутӕ, сувӕллӕнттӕ дӕр си цӕмӕй зунд райсонцӕ, е уой туххӕй конд ӕрцудӕй мӕн ачи скъолай. Ема ачи бонӕй фӕстӕмӕ мах ибӕл архайдзиан, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ мӕн ачи скъола сберечь ку скӕнонцӕ. Ма си нӕ Иристони хуарз хабар куд фегъосонцӕ мӕнӕ Сурх-Дигори скъолай уӕхӕн хуарз адӕм рацудӕй, зӕгъгӕ, еубӕл баархайдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн фӕрӕзтӕ радих кодтой ахуырады райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Уыдонӕй 184 милуан сомы федералон бюджетӕй, 17 та республикон. Ӕнӕбюджетон ӕхцаты бӕрц та уыд 33 милуан сомы ӕмӕ сӕ схардз кодтой скъолайы ифтонгдзинадыл. Ныр ахуыргӕнӕндоны суазӕг кӕндзысты 360 сывӕллоны. Сегодня мы передаем эту школу тем, кому она предназначается, нашим младшим педагогическому коллективу. Я хочу всех поздравить с этим событием. Сам посещал эту школу не раз. В процессе строительства видел, что строительство идет качественно и в сроки, как я уже сказал, короткие. Поэтому я хочу поблагодарить и строителей, руководителя строительной подрядной организации Игоря Хадарцева за то, что своевременно, в сроки, самое главное, качественно школа была построена. И теперь наши дети будут в достойных, комфортных, современных условиях получать образование. Ӕхсӕз мӕймӕ йӕ кӕй сарӕзтой, уый бирӕты нӕ уырны. Хъӕуы цӕрджытӕ зӕгъынц, сывӕллӕтты ӕмӕ ныййарджыты рагон бӕллиц сӕххӕст. Ахуыргӕнджытӕн та ацы цау дывӕр бӕрӕгбон у. Ӕз куд информатикӕ ахургӕнӕг, дессаг ӕз не ууӕндтӕн, хеуойбӕрцӕ техникӕнӕн ӕрбаласдзӕнӕнцӕ хеуобӕл. Уже сӕ исрӕвдзӕ кодтан, райгон кодтан, ма ӕнцӕ хъӕбӕр хуарз техникӕ. Алли скъоладзауӕн дӕр уодзӕнӕй йӕхе компьютер урокки. Нафиты Хетӕг йӕхи нӕ баурӕдта ӕмӕ ног скъола байгом кӕныны размӕ ӕрзылд бӕстыхайыл. Иунӕг къуым дӕр ын ӕнӕсгӕрстӕй нӕ баззад. Ныр фидарӕй зӕгъы, ног ахуыры къуыри кӕд райдайдзӕн, уымӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ам ахуыр кӕнын мын ноджы цымыдисагдӕр уыдзӕн. Ног скъолайы ба уже оборудование дӕр и, ма си фулдӕр научный эксперттӕ рауайдзӕнӕй. Та мин ӕхцӕуӕндӕр, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Ахӕн скъола республики дан нӕма Ма мин ӕхцӕуӕн ӕй именно ӕз хейечи скъолай ма анз ке фӕййахур кӕндзӕн хейе. Кадджын мадзал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бӕрӕгбон фӕци, фӕлӕ скъоладзауты цин нӕ мынӕг кӕны. Зӕрдиагӕй тырнынц зонындзинӕдтӕм. Ӕрлӕууыдысты ахуыры фӕндагыл ӕмӕ йыл уӕндон къахдзӕфтӕ кӕндзысты ног уӕлахизтӕм ӕмӕ ног циндзинӕдтӕм. Скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг ӕмбарынц, ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ исыны бар сын нал ис. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.